Аллахь, сагӀа лаьрхӀа хьалхе еррига дацар. Укх дунен хиннахь хьо яхаш хьалхадойла, Дала. لا إله إلا الله. مثقال ذرة хьаэша делла хӀума дацар хазандари. Цкъа хьалайга къахетаме хьажийча везандари. Хьажа хьа тхоьга хьай къахетамца, тха Ӏеса довлаш хьаста хьа, я АллахӀ. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Мурад, дила. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. عليه الصلاة والسلام. Даьлера салават, салам-моаршал хилда Дала халкъа хержа вайтача Даьла элча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара балар. Дала къайле гучайоаха устаз ваьха, тиши хайри ваха мубарак Хьажий балар. Даьла элчане устаза тара гӀолла къаьстта бакъахьа Даьла хире дӀавийрза гӀалгӀай болча вай бусалба адама тӀахьожа хӀаман Даьлера дехар цунна сенна дегӀа балар. Ахар сагӀийга дуӀайга сатийша, ахар цӀен тӀа бахкий балар, синош балар. Оаш балара тара вай балар къахетаме ницкъ кхоачаш Дала ший цунах мел да йоалаяь, Дала дӀакхоачашда. БалехӀ вале, балех хьалхавиталва, Ӏазабах вале, Ӏазабах ваккхалва. Дала Ӏазап ший тӀа деце, даржах лакхваккхар, мулки совваккхар, ший шорта хӀама болаш бола къахетам, элчан шафаӀат, кхорна иман, устазий беркат, шайхий хоза гӀулакх, укхунга вайга Мухьаммад пайхамара умматага кхоачаш Дала къахетам Даьла вовзар, Даьла воккхагӀвар, ирзор нах шоана укх бахьа гӀолбац. Ирсад хьа устаз волча саг вий, из гуча дац, из балган тӀой. Оал къематди аьнна оал, бахча. Дала хьа мел хилла пайхамараш шоай дегӀамаш дехаш хиннад, дестамаш хиннад. Вай пайхамар даьхка хиннад. Дала хьа мел хилла овлияъ даьнна, шоай дегӀамаш дехаш даьнна, шоай цӀехан тоба лечкъаш дийнахьа. Цу дийнахьа, дий хьона, аьлар устазо. Укх тоаба йоацаш кхыча тоаба валаре, аьнна, ший оалаш вай бехке ца аьлар устазо, аьнна. Вай устаз, устаз, устаз. Дала цунна дикагӀа ма доахалда вай. Дала Ӏалашо вай цо. Ший къахетам ца. Ер Дала шо массанена баркал хилда шоана. Дала даькъала йи кӀаьнк волва вай долда. Шоай даьна мутӀахьа хьабу, иштта хьабу дезал дий, хаттар са хӀама дац. Кхыдар Даьла хийла дахьан дац, Даьла кхел хьаэцар хьа. Дала ялсмале ахӀла волва, иман, сабар лолда. Ер са наьна веший виӀий воӀ Адам ва. Дала мел ваьккхача хана, хьа иштта кхийдаш хьаэттача тӀехьа, хьа къамаьл бохкача наха. Мига хийла хоза йола саг. Нах лелаш, нах. Укхун духьа, оаш ма дайза, укхун Дала маьл хьаьда. Укхун Дала гешт долда. Ламаз, марха дар. Дас е нанас яхар деш вар ер. Ӏамал е сутара волаш вар ер. Ӏамал е сутара вар ер. Ӏалама, маьждиге вахар, масса долча хӀамана. Укхун дӀаде дохк, Дала укхун дохк дикаш даь дийча, юхьа хоза белаве. Хоза дийна, Дала хоза оамал енна, наха дукха весташ вар ер ше. Дала ший боккха болча къахетамах ялсмале войла. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Ӏараба хӀамаш хьалаш дехьа яьнна. Дунен дацар хатта, я АллахӀ. Хьехар веш шу майдисе. Хьо вискашта гешт дар я са тийсуш. Я АллахӀ, хьой гулвеки.